Tabwerani kuno atsikana. Ana wanga, ine ndakula, ndiye ndili nanu funso. Kodi ndikuchitireni chani kuti musadzayiwale moyo wanu wonse? Jolamu, tanena. Ine ndimafuna mutandipezeratu mkazi agogo, ndidzakhala naye kunyumba konkuno. Amakaju. Ine ndifuna ndo agogo mundipatse nyumba yanu ndidzidzakhala, imandisangalatsa kwambiri. Shamini. Ine agogo ndimafuna nditakhala membala wa MASM, ndiye mukandilembetsere. Mwana wa nzeru. Inde, kumeneko ndiye kusankha mwanzeru ndi moteteza moyo. Khalani anzeru ngati Shamim. Pitani mukalembetse lero kuti mukhale ndi thandizo lopezekeratu. Ku Blantyre, pitani ku maofesi awo omwe ali mu MASM House, kuseri kwa maofesi a immigration, olo ku clinic yawo yomwe ili ku Limbe, ku Kanjedza, pafupi ndi Admarc Flats. Ku Lilongwe, pitani ku maofesi awo omwe ali ku Area 11, o pitani ku Area 43 Mediclinics. Mukhoza kupitanso ku clinic yawo yomwe ili kuseri kwa Lingadzi Inn. Ndipo ku Mzuzu, pitani ku maofesi awo omwe ali ku Katoto mu Grace Building, moyang'anana ndi Reserve Bank. MASM, bwenzi lanu lenileni losaona nyengo. Ukuzoti ntati ndipye mtima, nditha kuwerengesera, kuwerengesera ndalama zonse. Werengesera umene ndo uchisiruwa. Uchisiruwa ndu. Werengesera. Uchisiruwa. Werengesera. Nanga sufuna ikhale akwiti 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 akwiti, ndoti aliyense akatenge katundu wache, undibwezera makobiri anga. Katundu wanjani? Waineyo. Katundu wake. Ndinopasa cash. Eh? Ndinopereka cash. Eh, inenso ndimapereka pomwe. Inetu amakiswera ndimauza. Mauza. Ndimauza kuteko ndimayendeyendera monse, nde ndimafotokozera, ndesamafuna kuti azitengere hadi kuti akonze, nde kutinso pamene ndaonere kuti kuteko nkuona kumene ndaona ine, ndaona kuti ndi mafumuso amene akutani. Ausokoneza. Eh, amene aononga zimenezo. Zimene anapanga ndoka kumpanga dzukulu wanga umapereka mimba kutasa ndithu, voti ineyo sindikuonekaoneka, ndikuti umuuze pamene ukumana nayepo ndimulikiti. Ndemukambirana zimene. Ndi Ineso nanga. Zokambira naso palibe. Ineso nanda ndikuchoka pena painda topa. Uthenga wasiwalandira. Aulandira, ndimuuza. Eh, ndezitu zikhanga tikukula mtima, ndikuzakuwa zaso chimbama nawe. Afu afu, ndatuluka nimuone zinthu. Ndatuluka, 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 ndatuluka. Lozi tikuyendera kuyendera kuse kuyendera apa kugwira ichi kugwedeza kugwedeza kuti kwazungulira kumakana ayendera uku, ndena kumango mayang'ana ndili apa. Akuzungulira nyumba? Nyumbayi kuyendera. Kugwira kuyendeka? Tendeke njeyi. Kudira makamaka nchani? Sindikudziwa nafu, sindikudziwa zimene zikuchitika pakhomo pano. Yewe, Amayendera azungulira ujeni. Ah, afumu uyu akutukira uku, uyu uyu. Takhani chete. Usanauze, ndimuuze uyu. Nthawi yolimbana ndiwe Maxwell. Iwe, Maxwell ine. Yolimbana ndikakaza koga. Maxwell ine. Ndilibe. Iwe, Nyumbayi, Maxwell ine. nthawi yani atakhalako. Eh, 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 Ndikasaula nyumba, ndifuna ndiyikoze. Iwe, Ndipange iwe, iwe, Rose, Rose. Rose, Rose, Rose. Anthu Rose, iwe, ndi Rose ndi. Rose iwe. Maxwell. Wamva? Maxwell. Iwe. Maxwell, uzandine maifumu. Iwe. Iwe. Uzandine maifumu. Iwe. Upilikula kapena? Oh, iwe, iwe ndikuperekera zida. Dzipita kwanu, dzipita kwanu, ndachiro dzipita. Usadzabwera sopano, usadzabwera ndi mfumu yakoyo, usadzabwera sopano. Iwafuna kuti uzowere pano eti? Ufiti. Usadzabwere nyumba kuno ya. Kutenga ndikukuza. Wamva? Ndinakaza mfumu, mfumu yakendani? Mfumu imakhala bwatha. Kamene kaja kankhale mfumu kangalamule dziko lino. Mango kumfeti. Ufiti isha. Ufiti. Mutayerekezanso. Ufiti weni weni ufiti. Undidziwa iwe ndi lose, iwe osati loziya lose. Ndithudi. Asakudziwa ndani? Bwera na mfumu zakhala kulimbana ndi amene. Amene kodi kuthundu kwaja. Basi. Akamatulukulire nyumbani. Basi ufiti kutamba masana. Kutamba masana uzukula nyumbani. Ubwerezenso. Ndikukuza. Undidziwa. Ngati kuli kutumidwa. Kapena kuphwerera ndi mankhwala kuphwerera ichi. Mfumu basi kakhaleni musavulike ndi amene. Musatope ndi amene. Kakhaleni ndisandizikuma apapa. Marikebu, Mfumu yanga. nendifunso. Eh. Mwane mundidzone. Kwa basi, mundifunse lero limene gogo. Zona. Kuda Marikebu, kuti ufumu weniweni ndani kuti. Umene wa mudzimu. Ufumu ulu kunena zeni zeni zona zake ufumu ndi wanu. Kutero Ine mulimbe mtima mfumu kuteko ufumu wa baba musadandaule kena kalikonse. wamuna zona. Kwambiri. Ufumu ine musadandaule. Tsono anthu enawo amanga kafukufuku. Kumeneko musapiteko nkhani njonena kuti iwo ajawo ifuye kuti ufumu kuti nangokhazikira kapena kugwirizitsa ifo kuti munali kutali aine ake mwabwera aliyense akambira akubanja mabanja awo osati akambirana koma kuti zimene ndikuwuzanizo anamva kukoma. Anthu one nda apanga phuma. Anamva kukoma. Nanga tsiku lingati kuti munthu uli ndi njala simayipezelera ndi wasamba m'manja ukuti udzitema kumakuyitana ndikuti awa akuona ngati kuti angosiya zinthu nthawi yawo isanatani isanakwane. Wamene oro. Ali madzi. Azona. Ali madzi. Fone ende Tsopano ndabwera. chofunika mudziwa gogo, anthu amene akuthandizirani ufumu umene kuti mukhale, zikatha zonse mukakhomedwa nduwira, mudzaone mwapadera ndikuwathokoza ifo alimbana nazo zoti ine mukhale pampano. Ndidzaona kumene. Ifenso tilipomonso. Zapangatu. Inu kuti kuti kwenuyo inuyo. Ndikubutsani hama inuyo. Zazomulongeza zizandale izi. Ayi ayi ndikuwuzani hama imene ija. Tidzakwera. Kwabwinotu hama yotu. Ayi. Osazatenga nayo. Mukumvatu. Ayi gogo, ngati ndimene gogo. Amene akakamira ufumu utu apanga chinyengo. Iya, izo zisiyeni, iwo aliwoka akudziwa ifo ifo. Ineyo ndizikupanga straight basi. Iliyo nkhani yoti kwa DC akudziwani, kwa Google akudziwani, kulikonse khale boma likutani kuti aini ake mabwera chifukwa mmabukumo mmabukumo ufumu unene upita kubanja la ndani kumene ku. Ah, mwande zili bwino. Yetu gogo. Ayi, ineyo ndipanga zinthuzi. Ndikuthandizani soni. Edi. Ko basi. Asangonama anthu amangorero ukayika ukayikano pampando amayiona zoyambirira Iya, zija. ndipanga. Simoja pala. Umusoja pala. Ndikuwuzani. Awa usikunya mpunga. Ndidzaonera inu gogo. Azitheka. Ndikati ndiseke nanu mkuti ndinewozerezeka, ndikati ndilangule mkuti ndine wachamba, kodi vuto lanu ndichani, kodi vuto lanu ndichani, ndipange chani kuti msangalale neo, ndipange chani kuti msangalale ineo, koma siku ndili mosi msandifuna ineo, koma siku ndili mosi msandifuna ineo. Afumu. Ndisiye, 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 ndisiye. Undifunsa kuti ndikutani ndikutani ndani? Kuchimbudzi kunako ndiri kuti kuchimbudzi. Iwe nditani Gloria. Osema ndifunse zopusa ineyo. Koma dzina ako ndani? Masa Gloria iwe. Koma inu samfumu inu. Tambani anthu kwabwera wanthu amfumu. Anthu ake ndani? Kwabwera wanthu kuti amalikebu. Ndani? Amalikebu. Malikebu warani. Abwera tani iwe abwera tani kuno. Kwabwera amalikebu atimuyankhula nene. Uwa. Utarani. Allah. Iwenso Gloria. Kwani inu bwanji andamanditchula dzina limene nanananzani Dzina lako. Sikuweza kupusa ineyo. Pita kumene iwe, pita. Mukutani mene papa kumene nali kuchimbudzi? Mese ni masamba. Amfumu. Matenge beseni. Hayi botsi. Ziso. Ina mfumu. Amfumu. Wali mchana mfumu. Bwanji. Kapena tena leo mwayi. Kapena nja ufumu kapena. Muna nja ufumu jamani songo zita zimene zota zita yani zimene zota. Chikale kuna bula kata zita yani. Ndikuti kwa zita yani zimene zota. Ah, pata kata tukamu vulika nazo zimene. Ah, kama inu kama eh. Eh eh, ah ibotsa. Bwanji na. Fela chilungamo. Fela chilungamo kazi wanga. Inu mwenye wakuti. Uli fela chilungamo. Chilungamo chanji. Kazi wanga. Kufela chilungamo. Chachitika ndi chani? Chilungamo chanji. Ndimalondola nkhani ya ufumu eh? Ndalambirana ndi amayi bwinobwino zonse zili bwinobwino ndiliwo ndikadziwitsa mfumu chilungamo chake eh? Ndikungofika chongoda kuti choti ndapeza mfumu akusambira panja. Kwafusa mayi akusambira panja. Wafusa kuti bafa ndi osakasamba bwanji mayi mfumu akuti angotenga madzi a mfumu basi nane kati akuti umayerekedwa iwe. Bafa kulibe. Ndiye madzi amene amasambira panja ndi amene akuchani. Asokwa wakuti kunditsira kasokwa. Iwo akusambira panjapo kukhwima chani. Mayi ndimayankho ndilibe. Eh, ndeno mpaka kunywetsani choncho. Angamango ndiyang'ana njira muti kupanda mvula ndanyowa kuti andifunsa achita mantha. Koma muzayankhula naso. Koma tofunika kupangapo kanthu. Inu ndi munthu wopemphera. Koma ine Eh, eh. ndikuti sindimakhulupirira jeni kuti Kusambira panja. ndikuti sindimakhulupirira ndangozindikira ndiona ngati akugwira kuti afuna ayisunde angoti madzi onseoka pasopo nditsira ine mayi madzi. Iwo kusambira panjapo kukhwima chani. Ndikuti simungazimvetse mayi simungazimvetse jeni ine kuti kuti chikuchitika ndi chani. Koma ndi aonjeza. Alendo fikani fikani alendo. Mwaswera mpo? Ndaswera bwino kaya mwaswera. Ndaswera. Anti mwaswera? Ndaswera. Ndakupezani. Eh. Ndimati ndipemphe kumalo kuti ndizakhala kumuna kunoko. Kunyumba kuli vuto lachi. Anko thembwelembe monga mukuzwira muja. Teyi amakhala kundizunza, kundionera kubafa, kundithamangisa, kundiuza kuti ndisadye chakudya pakhomo ati chicho sazipanga yekha. Kodi iye thembwelembe akuiwala kuti Yesu ndi mdzukulu ngati mmene muli lino. Mwamva inu? Mwina niwe mukanabwera kudzamiyankhula koma samatheka lomwe muyankhule samathekabe. Iye thembwelembe vuto ndi chani. Ati akufuna mimba imene ndili nayoyi anakapereka ndiye. Kwa iweyo. Eh. Ufuna unyolo chani? Ka. Iye ndi chiweto. Etu. Anawapasana pathupi pachibale. Sizinambe zachitika koma mwina ndi ufiti. Yesu zake zimene. Baba ndingosintha zovalazi kapena ndingolidikirani poti ndikuchokera kudimba ndingosintha zovalazi kuti ndotitani ndikangomulanga tili limodzi. Uncle. Fo iyeyo iye akuyerekedwa. Ah, anko mwalidimba inu. Ndiye mwauze ndinoyo ndikuchokera. Anti zikusekesa achokera kuti kwa iwo. Usachokulodimba. Atani. Athira madzi tu kwa mfumu. Athira madzi awo. Afumu. Kuti chifukwa chani? Audziwa. Iweyo kutitawasulijamona kasilikumana pali ndisani kuti umona kasilikumana iwe ndineyo yona. Ndikatisiye ndikusiya chifukwa chani? Nakuzaka ndikupilipili. Ndikundigwira kundigwira ndikukwira ndikubandula iwe tsopano. Iwe kwanza iwe kwanza. Yes. Iwe. Iwe. Ukona ndeni kufa. Ndoka. Ufa iwe kwanza ndiwe. Ndoka. Ndifusa iwe kwanza ndiwe. Ndoka. Iwe zai noma ndizwa mbuyo. Asa. Ndikuti zai noma ndizwa mbuyo. Ndoka uvula ndikuononge. Yona ufanza ndiwe. Uvula ndikuononge. Iwe kwanza ndiwe. Yes. Ufanza ndiwe. Yes. Are you sure? Yeah. Una iya. Ndakayo. Ufanza ndiwe. Yes. Ufanza ndiwe. Yes. Tie background. Tie. Tie background. Tie. Wa. Right. Bwera. Ufamenya ndi. Yes, bwera. Ufamenya ndi. Bwera, bwera. All right. Yeah. All right. Ni m'bale wake. Uyu anabwera ana uyu mpaka anafuruza eri ndini mari namuziri ndikanzi kuchokera kwa amayi ndimene mufuruza mndau ndizoona koma iye thembwelembo yesazi ndi m'bale wake ndipo malamulo aboma lake samalola kuti munthu akhale malo amodzi kunjira ya banja ndi m'bale wake ngati ameneyo kuti abele mmodzi. Nkuona ine ndakuita nani chifukwa ine mwandekha sindingakwanitse chifukwa ali pahadi kwambiri. Thembwelembo Eh. chamba kapena kuti akumaledzera kaya kumasuta ndikuona ngati ufiti. Kaya kuledzera Ufiti? kaya kukhwima kuti akhwime kaya konga wokhwima mesa munthu akungokhala pakhomo pano ganyu sadziwa ntchito iliyonse alibe. Kodi munthu umangokhwima uli yete pakhomo? Maso iyo ja ndumavota kuledzera tsiku lilonse munthu sali pa ntchito ndamafuna azizitenga kuti kapena mwina mwanga amandibera nyumba mwangamo. Okay, chabwino papa ndimafuna ndidzangotenga umboni kuti ndimve kuchokera kwa inuyo chifukwa uyu anafotokoza kuti thembweremo dongosolo lake akupanga zotere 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 amafuna kundigwiririra zonsezi wafotokoza ndiye ineyo ndikufuna kuti ndikumane naye thembwerembo alipo thembwerembo. Ayi, thembwembe palibe. Nkona ndakuitanani kuti iwe ndi mwana wanga, thembwerembwe mdzukulu wanga, uyu mdzukulu wanga. Kodi nzotheka kunoti thembwerembwe kuti azichita ndizonyasa ndi zimene nduyu ndinazo kuti ndi Ndizona. ndi mulandu umenewo. Ndiye ndaona kunoti zaninyasa ineyo zaninyasa kaya nkukhwima ufiti kaya kaya kuyamba kukhwima kaya Komano aonapolekera zina kaya kapena mwina mwaka anapita kwina kwake akanamiza kuti ukagona ni mdzukulu wako. Ndiyapengatu. Ndiye azionatu. Ndiyapenga chifukwa uyu akangochira kubwerera ku sukulu. Oho. Kubwerera ku sukulu. Chifukwa anyamata ambiri akunamizidwa ndi azinzawo kunamizidwa kumene koko ndiye mukuwaona anyamata chakutani akumathamangathamanga akumapatsa dzimankhwala toti mukagone ndi ndani wako ni m'bale wako. Ena mayi wako amene. Hey, mwina amayi ako amene ndiyeno kunoko akadzakana. Akadzakana. Akakana ngozi imene ija ndi aja mukuwaona ngokanatola titsotso njira. Zoziputa. Ndikuwuzanitu kupeka kwache kwacha kajambo suta zose mukuyankhula apa sondikati kuzimva inetu inuyo agogo inetu andikuuze neti ndikuuzani chilungamo chakhani pe chani iwe anthu azikhala kudandaula basi pano. Kuvala kwa munthu kwa moyo. Ndimavulaja ukuku ndimavulaja sinda misala imene inunso timukhale anzeru. Anthu azikhala kudandaula munthu Damiano akudandaula uyu akudandaula. Andidandaula bwanji? Ine ndiye mwana wa muzi, ndabadwira muno pino, ndakuliramo muno zimene zoti mayi yanga iwe ndi wanzewe. Mayi yanga akanakhala bwali panopa sanganasekerera lupusa ndipa ndizikuza sangoti haya. Oho oho oho, simmaganiza ino ndipo sikanakhala za nzeru inuyo ino khaya munachesedwa chani ukuchokerako kwa akazanuko uzindisamalatu kumene koso nawe ndikubwera ndi zako mkazi zona kumachira kukulamulirani inu yankolo inu munakwatira inu Simnakwatira. Imene ndabwerera pano si imene wa Inu zona amalikebu mkazi uja kupusiseni kungokufupiratu kufupiratu munakwatira kapena simunakwatira? Imene ndabwerera pano ndi banja langa kapena Ah, zofoera zimenezo agogo amuna anamwalira kale. Anakuuza ndani? Anamwalira ndani? Anakuuza ndani? Ine tomanga sanamwalire. Amene amamwalira amunanga kuti wosana basi. Ah, ine sana ntuza amayi anga amayi anga akamwalira ine sinaone. Oh, udachita kumva kumvetsedwa osakhala kuona ni maso. Unako ipi ni mayi anga akanakhalapo izi sizikanachitika izi mwana kutenga mimba uko kungobwera nawo pankhombano amunanu ndine osati thembwembo mzikapanga zanuko ndiye mukanakhala anzeru bwezi mungunsamala uyo ali ni mimba anthu nyini ndizilithomu akachoka nini mwebe unakotenga mbali mulibe ntchito inu tachokana apa ndipo inu inu munadya tilonje twini kutoko iwe pano munthu wakusungira mkazi kwantundwachi. Oho, nankani chani, nankani chani, nankani chani. Ino ari aya chimwene. Ayi, musiya. Agogo musiya na mtenge. Chiru ichi. Chalapisa nendichani. Okay, okay, okay. Yelele, yelele. Kangani kang'onong'ono mpaka mfuna ndiyaluke ndakulakwila ni chiyani. Mwiye ndabwera kuzathokoza zonse zomwe ndimapempha mwandipasa, chuma mwandipasa, banja mwandipasa, ndikuzathokoza. Komabe sindingangochokachoka, ndifuna chinthu chimodzi. Mamuna mwandipasa uja ndifuna azindimvera, ndifuna azindiopa, ndikayankhula chilichonse azingovomera. Pomaliza mbwiye, ufumu uja ndifuna tiutenge mosavuta, tiutenge, ndipo ufumu umene uja ndizilamulira ndine. Ndikuyamikire kuti ukakhalakhala umandikumbukira, umadziwa kuthokoza, Zikomo mbwiye. Umabwera Chabwino mbwiye. Ziko. Osadandaula, osadandaula, pempho lako lamveka, mwana wanga lo, mwana wanga lo. Wafata pele pa kodi utani wena utani pamene nditayi madziwo. Ah, ndiye chimene. Nantumire iwe. Kuti chiyani? Mai woipa kwambiri. Makiswero, ndikakuopa ineyo. Kuti chiyani? Ah, ndiye kuti chiyani? Kuti chiyani? Wafika kutali. Kuti chiyani? Wafika kutali wamva. Kuti chiyani? Ine mfumu kuti. Mfumu kuti chiyani? Munthu woipa kwambiri. Ulimba ulemu ndiweyo. Ukuiye tsokono mbo ndiye. Ulimba ulemu ndiweyo. Tamvetsera Mfumu ndikuzi. ndi ndani? Mvetsera ndikuzi. Mfumu ndi ndani? Ine ulemu ndasiya. Wamva? Una? Ndasiya ulemu. Ochani? Ndinatsala nthawi. Ukulanga chimwene. Ndi ndani? Ndinatsala nthawi iwe ndine. Ndakuza ndimakuuzani nthawi zonse Koma kuda ulibe kuti ulemu. mvetserani tu. Malamulo apo Mverani, mandikuze. si wanu. Tanena, tanena. Iniyo munangogwirizira. Ndiye Inu mwadya pakwana. Kamene kandeja pakwana. Inu mwadya pakwana. Ndimadya ndekha ngati Eh, ndikudya. munthu akabwera. Ndiye ndikuze. Kodi muumire chiyani? Walankhula ndikuze. Kuti chiyani? Tamvetsera ndikuze. Mukwana uli mutani? Tamvera nami. Kuti chiyani? Tamvera. Iweyo chifukwa chimene ukuchitazi. Nena Ufuna Makiswero. ndikuze manjanga. Nena Makiswero. Kuti chiyani? Ineyo ndanenso ndapita patali. Kuti kuti. Kutereku iwe uzima inenso ndizima. Wamva. Oh, oh, oh. Ukunama iwe. Ukunama ati Wamva. iwe. Ukunama. Iwe Ukaponda pa- ndikuyenda pansi iwe. Ukaponda pati. Ndapondanso patali Ukaponda iwe. pati iwe. Wamva. Amene akusabodzawo akunamisa oh, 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 oh. Tione. Akunamisa. Tione. Akunamisa. Iweyo Kuti ukhale tione choncho. cha? Ukhale choncho. Kuti tione cha? Iwe wakumanda inenso wakumanda. Sindipita. Mfumu umene kuti alamulira anthu ena. Wakufa sakudziwika. Ndaponda patali ineyo. Ukupata kuti ukapota. Ndaponda patali. Akunamisa Koma iwe ipo njawo. Makisiwero ukunama. Nandumi, nandumi, Ukunama. Ukunama. Undichimwitsa iwe. Ukunama iwe. Ukunama makisiwero. Nakubwerera dala tu pindwa makopa. Ndakubwera cha? Kwesa kuti chani, Kuti chani? kama. Kuti chani? Kuti chani? Kuti chani? Kuti chani? Amatida ndakuwape? Ndinasindi ndakuwape? Singakuwape. Uyipa ngachifine. Tamuonera kumene apita. Ungona kufunika. Ufumu si wako. Ndikuti si wako fumu. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains, stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with Parapain and ibuprofen. The power of two in one. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies, and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. Gulani mwani chilani changu pamalo.